Kaulâ molja'aghi Bapak Ustadz sè bhâdhân kaulâ cintai, lè'-alè' sadhâjâ trè-santrè. Malar moghâ sadhâjâna è dhâlem rahmat perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, siang menjelang sore ka'dinto, para jemaah sadhâjâ, lè'-alè' jhughân ètakdirraghi sareng Allah èpanapa' ka sadhâjâ dhâlem kabâdâ'ân salam bân sehat wal afiat. Malar moghâ ponapa sè dhâddhi hajat longguna ka sadhâjâ katarèma du'ana sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bapak, tor jhughân lè'-alè' sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, alhamdulillah, asta tèngghi ka'dinto mènangka pasaran rato, tor jhughân mayoritas bâdâ jhughân wali-walièpon. Mèlana walaupun aziarah ka asta tèngghi li-bâliyân ka'dinto kadhâng bânnya' orèng ta' paham tentang wasilah asta tèngghi, pasèra'an ka'dinto. Karena dari Pamekasan, akadhi buru di Bhângkalan, bahkan dari, apa napa, Pandeglang ka'dinto. Aziarah tantona bânnè pèra' sèttong asta tèngghi. Bânnya' sè ètojjhu, intinya mabânnya' tawassul. Kadhâng ka'dinto ta' èmanfaataghi. Mèla dhân kaulâ serrèng aparèng lembaran. Sè ka'dimma lembaran ka'dinto ada tulisan-tulisan nama raja dan wali sè bâdâ è asta tèngghi. Karena ta' padâ aziarah sareng Kè Kholil Bhângkalan, Said Yusuf otabâ Sunan Ampel, è ka'dissa' sobung pasarèyan. È ka'dinto bâdâ pasarèyan, Bapak, ka'dinto. Sè jumlaèpon nem-ennem. Bân ta' akompol, apencar. Sè ngakompol saè ka'dinto. Mèlana manabi sèttong pasarèyan pas ghubâr, ka'dinto berarti lalèma' ta' onèng. Manabi dâ-duwâ' pa-empa' ka'dinto. Karena è sabbhân labâng-labâng maso'a bâdâ asmana ka'dinto dhâggi'. Bâdâ figura kènè', nyamana pasèra'an ka'dinto bâdâ ka'dinto. Adab tata krama ziarah asta tèngghi dâri seppo è bârâ', dhâddhi maso'na ka bârâ', è ka'dissa' kalerressan apolong tello' pasarèyan. Sèttong, duwâ', tello'. Empa'na è tèmoranna ka'dinto, lèma'na è budi, ennemma è adâ' ka'dinto, Bapak. Pasarèyan sè nomer sèttong ka'dinto Fatihana nem-ennem. Dhâddhi sè bârâ' ka'dinto sè palèng budi, ka'dinto termasuk seppo palèng seppo sè budi. È ka'dissa' bâdâ nem-ennem Fatihana. Empa' rato duwâ' wali, bâdâ Pangèran Anggadipa, Pangèran Wirosari, Pangèran Romo, Pangèran Panji Polang Jiwo, ka'dinto ratona. Walina dâ-duwâ', Raden Ayu Ireng, Raden Arta. Pasarèyan sè nomer duwâ', è adâ'na sè bârâ'ân ka'dinto, ka'dissa' Fatihana tatello', sèttong rato duwâ' wali. Lakar palèng sakonè' makamma, è ka'dissa' bâdâ lalèma' è dâlem coma Fatihana tatello'. Pangèran Jimat ratona bâdâ duwâ' wali, Rato Ari, Rato Winegoro. Pasarèyan sè terakhir è tèmoranna Pangèran Jimat ka'dissa' Fatihana tatello'. Makamma è dâlem bânnya' jhughân. È antarana bâdâ Bidhâr Saot, Rajina, Pottrè Konèng, Dewi Rasmana, bân pottrana Raden Bahauddin. Bidhâr Saot ka'dinto, Bapak, tor rè-alè', ka'dinto aslinya seorang kiai, seorang ulama. Andi' pesantren sè sampè' mangkèn bâdâ ka'dinto. Dhâddhi Bidhâr Saot ka'dinto sè andi' pangkat Rajina, sè anyama Dewi Rasmana. Karena Dewi Rasmana ka'dinto satarètan sareng Pangèran Jimat. Padâ pottrana Pangèran Romo sè bâdâ nomer sèttong. Cuman Pangèran Jimat ka'dinto dâri awal ka'dinto sampè' tidak dewasa, sampè' dhâddhi rato ka'dinto ta' pangapora, ta' abinè, ta' araji. Wajar saellana ta' andi' pottra. Mèlana pas èghântè alè' sè bâbinè' ka'dinto. Alè' sè bâbinè' araka seorang kiai ulama sè asmana Bidhâr Saot ka'dinto. Pottrana duwâ', Raden Bahauddin Asiruddin ka'dinto, Bapak. Raden Asiruddin Bahauddin. Raden Bahauddin ka'dinto sè akompol sareng Bidhâr Saot, ka'dinto yang meneruskan jejak Bidhâr Saot. Karena jejak Bidhâr Saot awal-awalnya seorang kiai ulama ka'dinto, sè adakwah, sè momorok ka'dinto. Ka'dinto. Samponna Bidhâr Saot sèdhâ, sè negghu' karatonna, sè aghântè karatonna ka'dinto pottrana sè nomer duwâ', sè bungso, asmana Raden Asiruddin. Pesariannya ada di sebelah timur, nomor 4. Mèlana nomor 4 ka'dinto dhâggi' Fatihana nomer 6, na' poto katoron Bidhâr Saot. Dhâddhi Bidhâr Saot ka'dinto dhâddhi rato è Sumenep pèttong toron. Ka'dinto memang dâri ramalanna, karena Bidhâr Saot ka'dinto pottrana Ki Abdullah. Ki Abdullah ka'dinto pernah mondhuk è Pamekasan, è Kè Rabâ sè asmana Pademawu. Ki Abidin Rahman ka'dinto, Kè Pademawu ajhujhur Kè Rabâ ka'dinto. Ka'dinto emba ghuruna Bidhâr Saot. Dhâddhi Bidhâr Saot ka'dinto ketika ampon lastarè nyarè èlmo sareng Kè Rabâ, soro mokka' nyarè tana padâna rèya bâ'na, bilâ nemmo mokka' pondhuk ijin. Ternyata èpangghi è daerah Batu Ampar Ghulu' ka'dinto. Nah, ka'dinto. Bâ'na dhâggi' bhâkal melahirkan seorang anak sè dhâddhi rato Sumenep pèttong toron. Kèng nyamana rèng wali tembus pandang èngghi terjadi ongghu ka'dinto. Mèla samponna Ki Abdullah ka'dinto sareng Rajina Bubut hamil. Nah, ka'dinto ternyata ada tanda-tanda. Tanda-tanda ponapa? Bidhâr Saot ka'dinto semasa dalam kandungan ibunya sudah bisa berbicara. Nah, makanya èkoca' Muhammad Saut karena nyaot ka'dinto makna awam. Èstona saut ka'dinto sautun ka'dinto. Ma'nana sowara, sè maksod bhâji' sè bisa asowara, ka'dinto. Cuman rèng Madhurâ sè koca' ghâghâ èngghi teppa' ongghu lakar. Saot nyaot, ka'dinto. Ka'dinto, Bapak, ka'dinto. Dhâddhi, è tèmorra ka'dinto, na' poto katon bhender saot bâdâ Raden Asiruddin, Sultan Abdurrahman, Panembahan Muhammad Saleh, Raden Pakunata Mirat, Raden Pratama Kusumo, Raden Ayo Prawirbinoto. Dhâddhi, nem-ennem ka'dinto. Foto kembhâr apa empa' cuman ka'dinto. Besaran yang nomor 5, è dâjâna, ala' paghâr ka'dinto. Cuman labângnga è tèmor. Ka'dinto Fatihana tatello', Raden Abdul Hamid, Raden Mas Ontowiryo, Pangeran Diponegoro, istrinya Raden Ayu Ulufia, gurunya Habib Gufron Al-Jasuli. Pasaran sè terakhir nomor 6, è adâ'na asta. Dhâddhi, panjhennengngan manabi kalowara, alènga' ka kanan ka'dinto bâdâ lapangan nè'-kènè', è paddhuna ka'dinto bâdâ bâto bungkol tèngghina 7 meteran. È attassa bâdâ pasarèyan èssèna sèttong makam Sayyid Abdurrahman bin Said Abdul Karim, ajhâjhuluk Sunan Khalifah. Ka'dinto. Dhâddhi asmana Abdurrahman ka'dinto, è asta tèngghi bâdâ dâduwâ, sèttong Sultan Abdurrahman foto kembhârrâ ka'dinto bin Raden Asiruddin, sè sèttong ponapa, Sayyid Abdurrahman bin Sayyid Abdul Karim Sunan Khalifah. Dhâddhi lakar bâdâ nyama Abdurrahman dâduwâ. Cuman bânnya' ka'dinto. Madhurâ ka'dinto bâdâ jhughân sabâgiyân. Umum orèng Jhâbâ ka'dinto, dâri Jhâbâ Bârâ', Jhâbâ Tengnga terjadi. Mana Sayyid Abdurrahman? Padahal Sultan sè maksod bhidhâ. Sayyid Abdurrahman nomor 6 ka'dinto. Dhâddhi, dua, tello', empa', lèma', ennem, jumlahna 22, 1210 wali. Nyo'ona sapora dâ' sadhâjâ, termasuk lè'-alè', mungkin ini sekadar pengetahuan. Kalau cuman mohon maaf kalau diceritakan satu-satu, 1 jam ndak cukup, 22 masanya. Sejarahnya ada, mungkin jadi referensi pangaonèngan, mè' pola dhâddhi kennengngan, ya torè ka'dinto bâdâ. Sè rajâ 30 ka'dinto, sè lebbi lengkap ka'dinto, 30. Manabi sè kènè' pèra' carètana bhidhâ saot, mè' kasokan. Cuman intina bhâdhân kaulâ cuman abhânto du'a. Malar moghâ longguna ka' satèngghi ponapa hajat sadhâjâ, termasuk lè'-alè', cita-citana èkabbhulâna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon sè dhâddhi usaha kalakon rajhekkèpon, èngghi moghâ-moghâ èparèngana barokah ghâmpang lancar, èparèngana barokah omor, kasèhatanna jhughân, ètambâ ana'a, èpadhâddhiyâ kalowarga sè barokah, sakinah mawaddah warahmah, na' poto èpadhâddhiyâ katon sè soleh sareng soleha, èjhâuwâghiyâ dâri sadhâjâ musibah-musibah calaka' bhâlâi ka'dinto. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah li qutin soleha. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Ihdinas siratal siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil. Èngghi, kasih seperti ini, Ustaz. Kabar.